Ahoi! Mina jälle Dünos, minu selja taga legendaarne ralliauto. No, ei saa öelda päris ralli, aga see on siis see auto, mis oli mõeldud tänaval kasutamiseks ja siis ilmselt ka ralli, ütleme siis WRC autode homologeeringu põhjaks, aga antud auto on siis SST käigukastiga, mis on siis sarnane nagu DSG käigukasti kvaakgrupi autodel. Ja tegemist on ühe Valga mehe hobiautoga, millega sõidetakse siis jäärada, niisama kiirendust ja ilmselt ma ei teagi, kas ta mingit rahvarallit sellega sõidab, aga näeb ilus sile välja, et vaevalt, et ta väga palju kruusa näeb, aga tuli ta siis minu juurde sellise murega, et ta nagu alt ärkab aeglaselt, ta on uimane ja kui ma sõitma läksin, siis tõesti ta natukene on selline kaua mõtlev ühesõnaga, nagu Lõuna-Eestis ikka on see, kõigil on aega küll, aga auto võiks olla selline vähe erksam. Aga nüüd ma veel ei ole aru saanud, et kas see on seotud käigukastiga või siis selle seadistusega. Nii palju ma nägin, et kui tõmbeteed, siis seal tänava peal siis taga oli must taga, nagu oleks sõitnud diisliga ja kui ma selle seade lahti võtsin arvutis, siis sain ka sellest aru, et see oli taotluslik, sest see on ennem tuunitud juba. Ja nüüd ma siis teen siis oma käekirjaga uue tuuningu ja vaatame, kas me saame siis rohkem jõudu või ei saa ja kas me saame sellest läägist ja sellisest uimasest käitumisest ka lahti. Esialgu ma siis soendan auto ülesse, teen selle baastõmbe selle seadega, mis siin peal on, isegi mitu tõmmet, et saada see keskmine ja siis hakkan juba oma Magic'ut loomusi ja vaatame, kas muutub ägedaks. Aga 2008 aasta Mitsubishi Evo 10 ja sama, mis on mul endalgi kunagi olnud. Mul on olnud 2010 mudel, kuigi see ei olnud veel see 2010 edasi mudel, vaid kuni 2010 ja ma kunagi panin enda autole vähe suurema turbo. Sain sealt üle 500 hobujõu. Sõitsin temaga ringrada kiirendust ja ringrajal isegi sai 1.25.0 sellega tehtud ja kuuldavasti pole keegi tänaseks seda üle sõitnud, sellest on juba, ma ei tea, 7, 8, 9, 10 aastat kindlasti möödas, 2014 aastal ma ostsin selle auto ja väga kaua ei pidanudki. Ja 25.0 jäi siis minu parimaks ringrajal sõidus selle Evoga ja jäi alatiseks meelde sellised toredad mälestused, sest see auto oli lumel vägev, kruusal äge, ütleme siis puhtal siledal asfaldil äge ja niisama sai ka tööle koju sõita, kuigi ainuke suur mure oli see, et hommikul läksid tööle, õhtul pidid jälle tankima, et see sõi kõik ära. Aga selle autoga ma sain õppida seda mootorit hästi tundma, ma sain teha erinevaid seadeid, sain aru, mida see auto tahab, et olla kiire. Ja nüüd ma siis seda tarkust ära kasutan müües seda klientidele. Nii et alustame selle autoga ja vaatame, kuidas meil läheb.
vaatame, mis tuli. Ilmnes üks huvitav probleem, et vahepeal kütuse segu läheb lahjaks, aga ma tean, et Evodel on siin üks kütusepumba relee kapoti all ja nüüd me lähemegi töökohta seda kontrollima ja võib-olla hoopis tuleb välja, et on kütusepumba probleem. Aga võtan 2 graafikut nüüd uuesti ette, mis siin oli ja millega me siis lõpetasime. Põhimõtteliselt turborõhk on täpselt sama. See on mingi 0,00 erinevusega. Võtsin isegi keskelt maha, nüüd te näete. Ennem see on see sinine 324 hobujõudur mootorist on see ei ole enam rattast ja 471 Newtonmeetrit. Nüüd on 372, puhtalt käib lõpuni ja 493 Newtonmeetrit siin. Ja turborõhku tõmbasin siit keskelt sutsu maha, natuke laugemalt ilusti alla ja tuun puhtaks, segud paika ja tulemus on tipp-tapp, nii et kui siin oleks veel jäme summuti, siis tegelikult saaks ka siit sutsukene üle 400, see on nende biustite ja turbo max out, aga see ei olnud eesmärk. Eesmärk on see, et kuidas ta ärkab, ma sain veel selle alt ärkamise ka paremaks ja nüüd on vaja sellest tänaval veel testida, kuidas see käiguast käitub, kas käiguastile meeldib see Newtonmeeter ja kuidas ta üldse sõidab, nii et sellega tegeleme siis pärast ja siis võtame juba kokku. Ahoi! Mõtlesin, tulen vahepeal vaatan töökotta ka, et siin on poistel on autosid tuba täis, et mis keegi teeb ja mis siin üldse sündima hakkab, sest et paljud ei viitsi neid Düno videosi hommikust õhtuni vaadata, eriti veel kui sa autot ei oma või sind ei huvita see hobujõud on ju, siis vähemalt näeb, mis kätega tehakse. Kaspar sai uue komplekti endale või? Ikka. No nii, kes arvab ära, ma näitan ainult esimest otsa. Nii, aitab küll. Mis tegema hakkad? No, selles suhtes mootor tuleb maha, minu õnneks. Sõitis ise sisse ja kuule? Sõitis siia sisse, jah. Tal oli muidu õlituse probleem, et õlisurve oli madal ja kui soojaks läks, siis oli veel madalam, siis klient ise vahetas õlipumba ära, siis õlisurve läks paremaks, aga kui mootor soojaks läheb, siis kaob ikkagi õlisurve üsna madalaks. Vähe kulunud midagi. Jah, ma arvan, et saaled või midagi on kulunud, aga nagunii me võtame mootori maha, mootori pulkadeks ja defekteerime ära siis, mis seal sees me üldse näeme. Ja klient ise muidu soovis, ta tõi juba hunnik mudru ka siia, et teine nukkvõll tuleb, siis tulevad uued kaaned ja sellised... Mis mootori juhtajus saab? Selle originaali asemele tuleb Altec. Originaalaju asemele tuleb Alteci aju ja te näete jälle Düno videot, tõesti ei pääse. Jah, sest tuleb seadistada. Väga hea, ühesõnaga siin rohkem peatu, ma vaatan lihtsalt jooksen sealt tagant, tahad veel rääkida või? Jah, et praegult ongi see, et klient on siin ise nokitsenud kõik nii palju, kui ta on oskanud, aga see pill ikkagi ei käi ja ta ei julge sellega väga sõita, et see on nagu see põhjus, miks see Altec siia peale tuleb, et hakkaks korralikult käima see pill. Targad sõnad. Vaatame, mis siin veel on. Üks mees on biturbo all. Kus teed siin? Torusid vahetan. Torusi, jah? Et jälle Dünosse minna, no muidugi. Okei. Kuule, aga Tõnn, paat on sul tuunitud tehtud. Mis sa nüüd teed? Niisama nokid nina või? Ei. Ma vaatan siin mingi uus põnev asi. Jah, see on Subaru pantud lingi aju. Siia on vaja natukene sisendeid lisada. Pedaale, launchi nuppe ja midagi oli veel soovi. Ühesõnaga upgrade'id aju ja siis ma pean jälle Dünosse minema, nii et ei pääse ikka Düno videodest. Aga Tõnn teeb juhtmed korda, paneb selle auto käima ja ma näitan teile kohe ka, mis autoga tegemist on, sest et seal ei ole nüüd ainult selle juhtajuga tegemist. Aga mis juhtaju see üldse oli? See on nii-öelda lingi plug and play. VRX-i originaalaju kesta sisse. Korpus sisse, jah. No väga. Me vaatame seda autot ennast ka, see auto on siin. Näete. See on siis üks vanemaid STI-si ja Kaspar teeb siin praegu väljalaske torustikku.
paneb siis sellist kuumakatet sinna peale ja parandas ära väljalaske kollektori. Siin lisaks tuleb siia teha veel väiksed upgrade'id töökäigu jaoks ja mõned torud juhtmed korda ja läheb see lingi aju sinna peale. See oli kliendi enda valik, see on seal juba ostetud varem ja nüüd siis on vaja see käima panna. Siin selja taga näed see tuttav auto teile. Siim Sündema auto temale, siis Tõnis tegi selle sisselaske toruringi, lasi siis lõdviku sees rohkem mängida, torud natuke lühemaks, lõdvikut veidi rohkem, et ta ei väänaks nii palju seda torustikku ja nüüd ta läheb siis rajale testima. Hooaeg on küll läbi, aga see ei tähenda seda, et see harjutamine, trenn ja autoarendus seisma jääks, nii et nii me toimetame. Siin üleval on veel üks BMW, see on selline tavaline lihtne auto, sellest ma pikemalt ei räägi, aga teie hoidke kätt pulsil ja näitame veel, mis toimub.